Mae yna ddarpariaeth Cymraeg wedi bod ar cysau iechyd ym Mhrifysgol Caerdydd dros y blynyddoedd. Mae'r rhwydwaith yma wedi galluogi ni i dynnu myfyrwyr at ei gilydd, i ffurfioli y ddarpariaeth Cymraeg i ni'n rhoi i'n myfyrwyr, ac yn bwysig iawn tynnu darlithwyr at ei gilydd er mwyn i ni cydweithio ac i symud syniadau ymlaen ac i sicrhau bod y ddarpariaeth ar gyfer y myfyrwyr ni yn cwrdd ag anghenion nhw tra bod nhw yn y brifysgol, ond hefyd yn bwysicach falle yn paratoi nhw ar gyfer y gweithle. Mae rhan fwyaf o cwrs therapi galwedigaethol yn Brifysgol yn Caerdydd yn cael ei wneud trwy grwpiau sydd yn sôn am problemau y cleifion. Felly, os da ni'n cael siawns i gweithio hefo'n gilydd, hefo'r myfyrwyr, hefo tiwtor sydd yn siarad Cymraeg, mae hynny'n golygu, maen nhw'n gallu siarad lot mwy proffesiynol hefo'n gilydd ac hefo fi. Fel ffisiotherapydd a darlithwr, mae fe'n bwysig iawn bod fi'n gallu cyfathrebu yn Cymraeg, yn dysgu nhw a i siarad y staff a dy cleifion. A hyd yn oed os mae'r geiriau ddim yn perffaith, mae'n bwysig i nhw teimlo yn hyderus. Wrth gefnogi'r mentoriaid hynny sydd am gynorthwyo ar myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg, mae hynny'n magu hyder y myfyrwyr a'r mentoriaid i gyfathrebu gyda'i gilydd a gyda'r cleifion sydd am barhau i gael gwasanaeth a'i gofal yn yr iaith Gymraeg. Wrth gweithio mewn partneriaeth gyda'r byrddiau iechyd lleol, rydym wedi datblygu profiadau eang i'r myfyrwyr. Mae dwy o myfyrwyr nyrsio wedi mynd allan i Batagonia i brofi diwylliant a systemau iechyd wahanol drwy'r iaith Cymraeg. O'n i wedi gwneud yn addysg ysgol i gyd drwy'r Gymraeg, a wedi pontio yna gyda gallu gwneud arfennau yng nghwrsi a cael mentor Cymraeg yn y brifysgol. Fi wedi gweld bod yn integreiddio'n dda gyda nghyrfau fel nyrs. Fi'n aml yn siarad gyda nghleifion ni a nghydweithwyr i'n Gymraeg. Yn ystod yr ail flwyddyn, gafon ni gyfle i wneud prosiect ar enw Mwy na Geiriau, lle ddyn ni'n sbio ar yr elfen o sut oedd yr Gymraeg yn cael ei gyflwyno o fewn y byd meddygol. Gafon ni gyfle gwych wedyn i fynd ymlaen ar ein lleoliadau i weld sut oedd y cynnig yma'n cael ei gyflwyno. Ar ôl treulio 5 mlynedd yn yr Ysgol Feddygol yma yng Nghaerdydd, dwi wedi gweld sut mae'r Cymraeg yn cael ei gynrychioli yn gynyddol yn enwedig efo'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a swyddi newydd sydd wedi dod o'n adborth ni yn ôl i'r coleg. A felly, yn gweld myfyrwyr ifanc yn dod i fyny'r flwyddyn gyntaf rwan, mae'n wych bod y Gymraeg yn cael ei chynrychioli mor gry ac yn rhoi sail iddyn nhw gychwyn ar ei astudiaethau yma yng Nghaerdydd trwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg, wrth gwrs. O fewn yr ysgolion unigol, i ni'n tîm maeth bach sy'n creu darpariaeth Cymraeg. Ond fel rhwydwaith, mae'n galluogi ni wneud llawer mwy. Un o'r agweddau lle mae'r rhwydwaith yn gweithio'n dda i helpu'n gilydd yw gweithio gyda'r cyrff proffesiynol a rheoleiddio. Mae'n cyrsau ni'n cael ei achredu gan y cyrff yma, ac mae'n bwysig bod ni'n gweithio gyda nhw'n ddiwyd i sicrhau bod ni'n cynnal yr achrediad gyda'r darpariaeth Cymraeg o fewn y cwrs. Mae Cefnogaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi sicrhau yn bod ni wedi gallu ehangu y ddarpariaeth Cymraeg yn y pynciau iechyd. Mae bodolaeth y rhwydwaith yn sicrhau fod y ddarpariaeth yn gynaladwy ac am sicrhau fod y cynllun hirdymor a'r weledigaeth am gael ei wireddu.